rhie emwi ghẹ. Ọmwa ne rhie evbare nọ, winna ne rhie evbare, ọgọmwa die ovbi ẹre ne ọ diọn ẹre nọ. Aro wa o, ya da mẹ. Wa da mẹ. All right. Amen. Ọvọnẹ. 10 naira nọ. Naira. Mẹ ghi khian mẹ vbe 10 naira. 25 naira ẹ ghi ya khian mẹ. Ẹdẹ ọnii vbe suẹn. Ẹdẹ ne ọ suẹn, ẹvbo na wẹ ye. Ukpa rre ẹvbo na. Ukpa rre ẹvbo na mwẹ. Rhunmwuda, tuẹ, Arriọba, iran rhie ba edizo. Elista ẹ ya pump amẹ na. So, 25 naira ẹ ya khian ne ọ dẹ, ọ dẹ, ne ọ ma vbe gie dẹ, a si ayọ vbe evba. Ọmọ baba, wẹ ka miẹn ọmọ na nẹ nian, vbe ma rẹn ni. Ao, inu a dẹ. Gale sisi a dẹ. Wẹ mu a khian, wa dẹ. Unu igho gbọ. Unu igho wẹ ni dẹ. 25 naira. Vbe ọkpa. Vbe ọkpa, ẹ ya khian mẹ, ne ọ dẹ, ne ọ gie dẹ, ọ dẹ, ne ọ ma vbe gie dẹ, ne ọ rẹ wẹ. Ya, ugba dẹ ni. Ẹ ka ma. Ọ wẹ dẹ ni, ma. Wa sẹtin mu a? Ẹ, ya mu. Ọ ma. Aro wa o. Mẹ nọ. Bo wa. Ẹhẹn, bo khian. La ọ, ira ro wa. Ẹ ro wa. Ẹ ro wa. Wẹ te ru? Te iran wọn gie wọn gie. I de ni check. Ọmọ. Ẹ ro wa nọ de o. Ọ ladian nẹ sin, wẹ ka tama wẹ. Ọ ladian nẹ. Ẹ ro wa, I nọ de o. Erha ladian nẹ sin. Ọ kpẹẹ. Vbọzẹ ne u na khala vbe owa? I ka u ma jaji nẹ ne a check. Ẹhẹn. Ẹ nọ. Hi. Ọma. U mose cha. Ẹvbo na wẹ ye. Udu na wẹ ye. A, ọ ma ẹdẹ gba nọ jeje. U mose cha. Wẹ na khu emwi na yi. Ya. Ẹdẹ ne wẹ. Ọ ma nọ ye. Ee. Ọ tie ẹvbo mẹ. Ọma. Ivbi erha mwẹ rre owa, ẹdẹ rre uwọriọn. Ugbia ẹghẹ, ugba. Mudia vba. Etu a mudia. Eni mu khian gha na ni mu eju ẹre. Mu wa te vba ẹre na, wa si obọ la owa. Oh God! Eh? Kọkpa keghi vbene I mudia mwa na vbe owiẹ, ne uwẹ money rush, ne I ke rrie school. I miẹn ẹvbo. Vbọ sunu yi? Erha mwẹ a rre emwa ban na, customer rre, customer rre, customer rre. Ọ fi igho ye ẹkpo. Ọ na vbe rre owa ne vbe gadi igho a rrie ọkhuẹ. Muẹjọ, muẹjọ, muẹjọ. Erha ẹre wa. Erha mwẹ ladian. I ka vbe do dẹ si, gale nẹ esan na na gba vbe isẹn. Na do kọn kpa. Na do kọn kpa. Unu igho wẹ a do kpokpa. I ma rhie igho ne erha mwẹ. Ọ ma rhie. Unu igho a do kpokpa. 25 naira ya khin mẹ. 25 naira. 25. 25. 25. Unu inọ vbe six. Dee, ọ ma easy. Rhunmwuda uwẹ eji mẹ rre emwa. Wẹ ma easy. Lẹgẹ wẹ money rush ne a rrie school. Ọ ma easy calculate. Mẹ, je school. School wẹwẹ o. Erriọ ọ vuọn nẹ. 25. Ẹhẹn, 6. 25, 25, 6. Emwi na nọ ma vuọn na. 6. Unu igho nọ vberriọ. Mẹ ma rẹn wọ khian mẹ. Ọ ma rẹn. Ọ wọ khian mẹ. U vbe rhie iyobọ mẹ na. Mẹ ma rẹn. Te ima họn. E calculate ne u ya gẹgẹ mẹ kọ mẹ tun. Ijo. Eye. Wa ko ba na, o miẹn mi 1000 naira dia. Wẹ i na miẹn giẹghẹ. Eye. Ee. Ya tie ọtẹn mwẹ o. Akọnmwẹni. Akọnmwẹni. Iran mu ọgba rria. Ghi igho nọ mu rre? A mu ọgbọn otọ na. Yan ọgba ẹkua. 20 naira fua, wa yọ. Igho nọ mu rre. Jesus. Unosa. 6. 6. 25, 25, vbe ọkpokpa. Ọ ru nọ. Wan igho nọ. Ẹwẹ na mu igho na, je wa ru ima na miẹn giẹghẹ. Ọ ma vbe bi 1000 naira dẹ. Mama, hin emwi nia. Oh. Money rush ma je, money rush. Ama. Ọgọrọ giẹghẹ vbe mẹ. Ó ya ria giẹghẹ rre udo rrie. Ọ ma sẹ. Ma dia. Vbe a rhunmwuda, I gather 25, 25 naira is 1000 euro, but la ya giẹghẹ, la igho mẹ mẹ du ma miẹn giẹghẹ kọ. Ma rhie unu rhie kpa. Ẹhẹn na. Tọghe. La wa rhie igho mẹ mẹ. Embarrassment. Vbọ? Ó tie ẹbọ nẹ ẹvbo na. Igho na ma ma mu rre. Fake. 2004 constitution. In the law of geography. Ma bẹ ma ni rre ni arọ. Igho rrie na igho. Ena wu ne o. Unu ya mu igho na ma ma, unu do ya da mọ bi mẹ. La wa rhie igho mẹ mẹ, ya wẹ gba de ya giẹghẹ. Ja. They try me. Mẹ si wa yi wọ obọ. Father, rhie igho mẹ mẹ. Ẹ ka miẹn mwẹ vbọ. Wa calculate ya wa. Eriri ma ya ki okẹ. Eriri ma ya ki. Ẹ ta lọ. Carry water mu dey go. La rhie igho mẹ mẹ. Ya fian wẹ wọn yi. Ẹ daddy. Ya wẹ gbe do da mẹ ma na, na wẹ ma na ide. Ẹ daddy. Come on over school. Fake money. Emwi ọnii ya ma wẹ miẹn gu rre. Okay, soldier ni. You want to be a soldier, is it? You are ready to be soldier. When you not take any here, na kpagbe. Eya. Ra wẹ, ra sẹ, hin obọ ya. Suẹn anebọ, anebọ, anebọ. Suẹn salele. Wa salele wọn nọ wu. Ah, oya. Ah, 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 ah. Oya, mudia, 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 mudia. Osanobua. Mẹ gbe fọ, wọ na, gbe fọ na. Mẹ mu yin wẹ, mu yin, a ghi yọ ga ma na yi. Ọ ma gbe iwinna na. Ya, gbọn ne safua. Gbọn ẹ. Ija, gu no bọ ẹ. Hey, wẹ khuerriẹ evbare. Wa bi gọgọ bọ kpa ọnọ mẹ rre evbare. Wẹ soja wẹ ni biẹ Kano a. Anyway sha, wẹ a khuerriẹ mẹ la gbera vbe America vbe otọ. Mẹ ke khin soja ke do mu certificate ne imẹ. Hey, de uhunmwu imẹ na ma. Imẹ ghẹ ti rrie owa do họn ku. Ọna. Avbe so gbe so, wọ miẹn so wọ ni wa miẹn iran ne emwi rhọkpa vbe egbe. Ẹwẹn iran wa biri sa bọ na. Bolala side. Bolala side, ẹhun wa la dian vbe dian wa train. Yeah. Wẹ ghe, wẹ guan. Wẹ. Hi, wẹ fo, wẹ mẹ vbe hiọn ma nẹ, ọ ghi mẹ vbe ni ya wẹ soja vbe America vbe odọ. Hi, je ọma ma, kpa, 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 kpa. Osanobua na miẹn vbe ọko. Hi, ji, I vbe do miẹn, ako bẹ kẹghe ne I vbe do mu vbe ni, I vbe do wẹ training. Ya suẹn na lele. Han jo, han jo, han. Be bọ keke. Han jo, han jo, han. Han jo, han jo, han. You know the Jews will play. Swear, swear, say. Ajo. Na ko lele. Ajo, ajo, ah. You know they use me. Ọ na wu ye ma. Swear, say. Ajo, ajo, ha. Ajo, ajo, ah. You know they use me. Mẹ, ọ, wẹ, la, la, la. Igho mwẹ mwẹ. Vbene uwa si ne u yi wẹ egbe ma vbe na wẹ sẹ vberriọ. Uwọnmwẹ, do uwọnmwẹ la, wa do, jo, jo. Ya, gbesuẹ, gbesuẹ. Sir. What dey my man? Eke na da mẹ nọ, iran wa gbe vbe miẹn mwẹ igho odọ. 1000 naira, 1000 naira wa vbe ya da mẹ. Iran, ivbi okpia ni, iran wa miẹn mwẹ nene igho. Hey! Eh? Igho ni mẹ uwẹ a rrie agiẹghẹ vbe rre, ivbi a da ayọn na vbe, avbe sọ ne mẹ wan ayọn vbe barrack evba, vbe Zone 5 ne imẹ na winna. Iran na wẹ iran do mi wẹ ho. Ijere. They are be dead. Ọ miẹn mwẹ, ya gbe mwẹ gbe, sister, ya gbe mwẹ gbe. Ọsẹ, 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 bulletproof mwẹ. Iran mwẹ okpo ni, a vbe dekun te soja. Body go yanyan lẹ. Egbe na mẹ ne ude na mẹ na zoko. I na wẹ na ye uwu soja ẹ. Don't worry. Don't fear, don't fear. Yeah, march forward. Do ni yan hin. Eva ya ghi sister, eva. I ma 250. Ẹ o. Iran vbe je, iran je. Iran gilọ gilọ. Ẹ, imu, imu. March forward, march forward. Ẹ, wẹ, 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 ne fa, na ye vbe ne, na te mu ya na. Wẹ dẹ ju wẹ, mẹ sẹ ne ọ je gbe oko ne mẹ rrie na. Wẹ, wẹ a rre mwa, mẹ na sẹ ne ọ ya gha khuọn oko, ya i ghi khuọn oko ne ọ gu egbe rre, ẹ, ya fẹn na. Mudia wa wẹ. Come. Ghẹ wẹ nọkpa na, wẹ miẹn iran tie wẹ ikpo. Ọnii ẹre ne imẹ mu nuẹn. Iran tie wẹ ikpo nọkpa kọn, mẹ ma ke wa na miẹn. Ikpo ẹvbo ni ẹvbo, baba. Danmwehọ wa eva, wa wa ka obọ wa danmwehọ mwẹ. Vbene uwa ma na ta ẹmwata ma mwẹ, emwi ne ọ khian ba vbe ẹre, ẹ khian rre owa na. Rhunmwuda wa rẹn, wa wa rẹn kẹghẹ wa dee wẹ I kue, ne ọ rhọkpa ye obọ ka ebọ oro na. Wa i gu mwẹ gba owa rre, wa ya ghe ne uwa wa gba mẹ otọ, ya ghe vbene I ya ye. Igho ne uwa khiẹn, ne uwa ma na rhie ye ọmwa obọ, vbene ima uwa wa guan na rẹn. Ikpẹdẹ eva, 2 days, wa i rhie evbare ne uwa vbe owa na. Wa rhie evbare vbe owa na, igho ne uwa khiẹn wa mẹ, wa wẹ ẹre. A rhie ye ọmwa obọ. Baba, I ma khian mẹ. Mẹ rre owa. Emwi ne uwẹ, iran tie wẹ. Ikpo. Ikpo. Ọnii mẹ ru ẹre ra? Iwẹ vbe na. Igho ne u khiẹn vbe amẹ. Iyọ, wẹ obọ mwẹ ni wa ghe wẹ na. Baba, mẹ rre owa si. Iran miẹn ọse mwẹ. Wa jo ya gie ọ, mẹ gie ọ. Miẹn ọse mwẹ na. Vbe a wẹ ya tie a. Baba, guan wẹ na, wẹ na. Ah. Igho ne uwa khiẹn vbe amẹ wa rhie mẹ. Amen. Ma ma khian mẹ o. Wa ma khian mẹ. Vbe na mẹ bu sẹ vbe otọ vba ni, wa ma khian mẹ. Ah. Baba, amẹ nọ si amẹ gha rrọọ isi ọgba. Amẹ nọ re. Amẹ nọ rrọọ. Amẹ gha rrọọ, ọ i da. Imina. A, isi ọgba kpa, amẹ ne na nọ rrọọ, na rrọọ. Isi ọgba. Isi ọgba kpa na rrọọ. Erha imẹ gha. Sokpan imẹ vbe wẹ ta, amẹ ni galọ. Imina nọ. Imina ọ ye. Imina gha ye. Imina ọ ye. Oh. Yes. Ọ kan mwẹ kan. Igho ne u khiẹn vbe amẹ, vbene u ma na rhie ye ọmwa obọ, vbene uwa gu ẹguan na, eh? Emwi ne a ru ẹre. I ma khian mẹ. Emwi ne a ru ẹre. I ma ju ama. Wẹ, wẹ, wẹ. Kọ tẹ mwẹ. Baba, kọlọ, wẹ, a yo isan. A yo isan, isan. Ọ ka vbe ta ẹtin. Gunue, gunue, gunue. Ẹhẹn, wẹ to sa mẹ sosi mẹ ke kpa. Igho ne u ya dẹ. Baba, ọnii mẹ rhunmwuda ẹre na. Igho ne u ya khian mẹ mẹ. Ebiẹkẹ ya vbe ivbi iran miẹn mwẹ re. Ọnii ọse mẹ na mọ ọtẹn mẹ ne soja vbe ne ọ do gu mẹ miẹn iran re. Eh? Money, sir. Ivbi ẹre na na, iran miẹn ọtẹn mwẹ igho 1000 wẹ iran rhie rre. Sister, wẹ, so. Soja, money, sir. So, iran mẹ adu, iran mẹ soja. Mẹ miẹn ẹguae. Mẹ lẹkẹ sọ. Wẹ mẹ miẹn ọta. Oh. E soja wẹ khin. Emi rre baba. Soja. Isa kua wẹ, do a nene. These criminal Lomiosi people na. E law ne ọ wẹ 1965 histogram, vbe ẹghẹ ni, vbe Zone 5 barrack, ọ khian mu uwa na. Baba, u wu rre. O nu a rrie Zone 5. Ao. U ma rrie igho nẹ. Igho mẹ, wọ rrie. Fake money nẹ. Ọkọ baba. Gẹrun mẹ mẹ. Fake. Fake money. No, fake. Fake. Fake money ni. No, no. Ọ wa ye. Yan gẹ kọ nẹ. Fake money. Okay. Epa ya ru bọlọ. Baba, yan gẹ. I will get you right now, right away. Lare, lare, nighe, wa gbe, wa rrie ladian, okue soja ma egbe. Ọ wẹ rhọkpa si okue soja na, wa ra o. Wa si okue. Fake money, egugbe, okue rrie ladian. Soja rẹ. Jẹ ladian nian. If you lost money for me, why you me there? Why you me? Wa ma wa ma khian mẹ. Ojago. Gbẹdẹ ne a te a ya wọn ka vbe kọ. Ije, iwẹ te wa le gbe mẹ jọ. Ẹmwẹ ne ọ gbe jọ. Emwi ya rọ wa o. Come wa, edo wa egbe dan wọn. I will deal with you in a dangerous area, and I will make sure I turn your influence to normalism. Wait, wait, localism, wa hia kere kara. In emotional no zone, the barrack wa dava. Epa guyan guan o, ẹdọvbe. See, see, ẹdọvbe. Kiri ya wa, wa ghẹ ya sa. See, see, see. Wẹ ghe. See. Wẹ ghe ya, ẹ. Epa guyan guan o. Implicated people. Ozozo. Wa gia gia. Aminosun. Aminosun, ogie mwẹ wa nọ. Ọga. Ẹwọ, a wa vbe ra gun, ẹwọ, ẹwọ. Wa gha, wa wẹ, ẹwọ. Agbe mi gbọn, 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 gbọn. Abẹ a gẹ, eke na wẹ ye vbe gbe ẹre, ọre. Iwẹn bububu. Baba ma nọ gbe, ega ma nọ vbe school. Ọ gbinu lẹ. Yobọ gu nuẹn. Ọ gbina gbe. Iye ovbi Osa ne kẹkhuẹ. Wa bẹ ye ua. Nene soja rọ ma ma. Nian mẹ vbe kọn gbe sef. Vbe te ovbi ọkhan kherhe, de nene Nigeria vbe suẹn aviegbe na ye army. Wa bu mwẹ a do do aro owa mwẹ. Te ye mẹ wẹ ne ọ fi ma ya rrie bra, na ya rẹn vbene ọ wẹ gbe ẹ. Tiọ. Dọ vbe wẹ ne ọ wẹ gbe a do nọ do try. Ikpo, bu uwa. Vbọ sunu yi? I do kan wẹ wẹ erha mwẹ rre nẹ. Erha rre nẹ? Ọ nẹ o. Ikpo, wẹ mwẹ ra? Iye wẹ o. Wẹ mwẹ. Ewẹ na ka ru ọmwa ne ọ ma rẹn mwẹ. Ọ kini wẹ emwi mwẹ ga ma na. Ga ma. A wẹ mwẹ ga. Fọn. Emwi ga ma. Fọn mi. Ọ ma, wẹ sẹ, erha sẹ emwa nẹ. Erha mwẹ rre. Oh God! Vbe erha mwẹ ya do ru? Vbe ghi die ogun ma na? Ya do. Ẹ ti yan gie wọn. Wẹ do miẹn na. Wa do miẹn. Erha mwẹ second one. Iwẹ erha rre nẹ ne uwa rrie owa. Vbọ khin? Oh. Yo nu a rrie ogun ma ghe ya, ya bẹghe wa o. Ehe. Ẹ kua rhie mwẹ. E television. Ọ ma de yan wẹ. Ọ ma nọ ye. Ndo miẹn erha wẹ. E television. Ne uwa ghe ẹdẹdẹ gbe. Kai! Kai! Hey, vbe erha mwẹ a do ru? Hey! Ike, ye musu fian vbọ, I a rrie vbọ. Ah, mẹ ni kpo, gama. Hey, musi, musi gbi. Erha mwẹ de iran die owa direct. Ọ gie vbene I do tie ẹre. Do van. Iran emwi ne iran ru. Mẹ. Madam. Madam, baba, madam. Ara baba. Ama rere ri wẹ. Igbo, igbo. Dọmọ. Eri ya ladian. I wa vbe do reason ẹvbo owa ban. Ene wo kpa kẹkan. Ọ si agbọn ne la nene. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ọmọ oyo. Wẹ ma ga do wa. Mu ẹmwẹ rriọ. Mata ni. Vbene I ghe wẹ na, inside. Wa lele vbe rhie yọ mwẹ kpo. Emwi. Ede, a ti biẹ kan nian. Avbe iran wo ni a rhie evbare. De ne ọ ghe gbọ ni. Iwu gọni gọni mwẹ, iran dẹkpo yi. Igho. Iye mwẹ igho rẹ mwa. Ah! Ẹ try gbuẹ. U dẹ mwẹ. Gẹ, gẹ. Ni guan na ba la gẹ. Gẹ. Ya wa ye kpa, ẹ ama, ẹ ama nọ. Mudia. Wa ye mu. Ikpo. Go. Go de mi jọ kpo. O comedy mẹ. Huh? U wẹ comedy mẹ. Huh? Okay, igho kha. Mọ kpa ere na. Mudia, igho gu emwa. Ọtẹn mwẹ a rre. Tota, ai gu yọ, tota, ya, ya. Ọgba na gua. Ọtun. Ma ọtẹn mwẹ na lele rre. Ọgba nu lẹ vbọ. Tota. Isẹ. Tota, ya rere. Wa, lo rere mu wa, tota. Ọtẹn. Ihe. Mudia. Mẹ ni kpo. Mẹ. Yo nu rre. Iji, iji, epa ya mu bia, epa ya mu bia. Wa rhia. Ọ do ti ya gele a mu emwi rre wa, wa rhia. Ikpo wa ko wa kpakpa. Do a threaten mẹ vbe owa. Ọ wẹ igho ni, mẹ wẹ evba do, I ma dẹ zo wẹ, u vbọ rẹ, a khia khiọ. Ọ ye ni gba mu ẹ. Dọn. Yes, brother. Ijuẹ o. Ẹro wa ladian. Ọ ladian. Iya, wẹ ma sure o. Wẹ ma sure sẹ. Ẹ tún ya dé mi. Ya dé mi. Hey, baby. Ya dọghẹ dẹ. U clean gbe. Wa nu ẹmwẹ. Mẹ ikpo vbe idun na. Ne juẹ. Ikpo guan. Owẹ na vbe rhoda. Ẹ na vba ima. Mẹ ikpo. Mẹ eva nọ, mẹ eva na vbe mẹ. Ma wọn na, ẹhọn na, many times ma. Clean gbe. Ẹ kàmí na, wẹ sẹ. Clean baby. Ẹ tún tó dé mi. Clean baby. Okay, mi. Ami wẹ gbe. Wẹ sẹ. Ẹ ka mi ju ẹ wọlé. Ẹ ka mi ju ẹ. Ni ka dé mi nẹ. Ẹhẹn, wẹ, wẹ ta, ọnọ na mi ni ka. Mi ju ẹ ro wa. Ẹ o, la ta ẹ ro wa. Ẹ ju ẹ mẹ, you know. Ni ka do gbe ẹ dẹ. But so something pay about. Ẹnu ọmọ na is 350. Gbe ye bo ni. Mi ju ẹ mẹ. Ọrụ mi kpọdọ mu. Ẹ o, wẹ sẹ, a bẹ kevbe riọ. 350 a kan na wuli otọ. I mẹ pay advantage otọ. I ju ẹ, kọlẹ, kọlẹ, kọlẹ. U ghi kpọre. I? Ya. Sagie o. Sagie o. Sagie. Ẹ kpa vberriọ o. Wẹ mẹ ti mẹ mu na, u na tie mẹ. Ge o, wa ro. Ya, lare, lare, lare. Go. U dọghe. Bros, lare, lare, lare. Ọmọ ni igho mẹ. Lare, u wa di ba iye mwẹ, u do mu ọghẹdẹ, u vbe ya sa. Ana hin. Ẹ gege mu ọghẹdẹ na tọ. Go. Ọmọ ni igho mẹ o, ma. Mẹ, ma na ga ma nu ri du na. Ikpo wan. Wọ ki wẹ. Sẹ vbene kherhe na khin vbọ? Wa ya họ, vbọ kan wẹ kan. Baby mwẹ nọ na. Hah? Mẹ. Amẹ sọ wẹ lele. Oi, customer nọ. Ime na tọ gẹdẹ. My babe. Mu ọghẹdẹ ni otọ. Ija. Anyway. E baby mwẹ ja mẹ. Lagẹdẹ, lagẹdẹ. Lagẹdẹ. Ati wẹ ma mẹ ta khin, wẹ ma mẹ ta mu ẹ. Iya. Ẹ tẹ gbe la wọn na, ẹ tẹ gbe la wọn na, wẹ ni gẹgẹ, I bun ọwẹ, I wa bun ọwẹ. U de mian. Amẹzẹ ọna wẹ lele. I ma họn ẹ, ọ ma mẹ, I ma họn ẹdẹ. Ọ ma gbọn na khin na. Wa de wẹ wa o. Baba. Okhian ye na o. Tama. Ai, emwa ma mu iran, iran na gbe mẹ mẹ khọn. Wa rrie. South Africa, baba. Avbe mẹ mwẹ ni rre odọ tie mwẹ, iran wo kuọ wa dee. Wẹ imẹ ọkpa mẹ ti dọ ẹre yọ. Ẹ na ya na rhie imoto mẹ zẹ kie, baba. Igho. Igho. Hai. Oh, amẹ igho ni. De ne uwẹ na bẹ igho vbe imẹ na? Osa. Baba, rhie mẹ ghẹ khian. Ne a guọghọ iran. Mẹ rhie ọna nuẹn, ne I na rhie igho nuẹn ya rrie South Africa. Emwa ni gie na tie uwẹ rre odọ, iran ma rhie igho nuẹn ne u ya bu iran dee. Iran ma mẹ kene a sẹn di igho. Iran viọ igho mẹ nẹ. Emẹ zẹgiẹ ayan baba ghẹ khian. Bridge money, bridge money. Wẹ na vbe mu egbe wu rrie okuo. Vbene okuo rre uwẹ owa, okuo rre Maiduguri mwa, u ma yo, uwa ya gbinna vbe South Africa. A khian. Ma yo oko ne giẹgiẹ. Mẹ yo oko ne giẹgiẹ ne I wa yo. Na vbe ma. Ọ ma nọ rhie mẹ. Mẹ gie uwẹ uhunmwu. Iran gualọ ọmwa ne iran khian ya zẹ ẹse, a na wẹ na mu na tie wẹ rre vbe South Africa. Ha? Na ta na. Iran gualọ ọmwa ne iran ya zẹ ẹse. U nọ mwẹ. Wẹ gha khian, sẹ wẹ vbe uwẹ ya gbinna vbe South Africa, wẹ gha khian ne u ya gbinna. De uwẹ na vbe jo gu ma rre, ọkpa vbe usun wahala ni mwẹ vbe owa, wahala eva mwẹ vbe owa, wẹ vbe ovbi iyuẹ. Wẹ gha vbe kpa, I vbe hẹn, ẹho vbe a rhie mu obọ na. Mẹ ya viọ igho ne ya begedege wa gualọ mwẹ owo. Eja, ugbẹn ne ọ bẹghe uwu ọre odaro, wẹ vbe uwẹ khian de fiọ. Ma wa ye gie ọnian. Ẹghẹ ne vbe nene mẹ ni ruẹn, ne okuo na gele a rre South Africa, iran ma tie wẹ. Eba kuo fo nẹ nian, eba iran wẹ ne uwẹ ya dee. A khian. U ma tie mwẹ wẹ rre wẹ. Wẹ a vbe miẹn ọmwa ne ọ ye gba khẹ wẹ vbe odẹ na wẹ ne u jo. Tie ekita wẹ ne ikun ne ọ fian ẹre. I ghi yo, gualọ mwẹ owo, mọ ni rhie wa na wu wo. Ikpa, ẹ wa wẹ. A khian. Wa mu ẹ, wẹ ya ye ọvbokhan khin ne na yi yan vbe ogie emwi. Ọnọna na, a wa. Wa miẹn. When I remember in the time of war. 1965. Erha mẹ ya sọ ghi mẹ a. Before mi eke. Iwe ya tọ. Left, right. Left, right. Ọ bọ wẹ yi. Uwẹ khuọnmwi a? Hey, hey, hey. Wẹ khuọnmwi na ni, wẹ ti tobọ mu, wẹ ti tobọ mu. What is the meaning of depression vbe gu wẹ na? I'm seeing little sickness, ememe tue, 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 tue vbe gu wẹ. Abe, encephalopia, typhoid fever, iye keke vbe gu wẹ. La, ni a nọ ọta kpa ẹgui o, ni ẹ wẹ ti train wẹ kan. Sickler wẹ na. Yẹn ne righe righe ni bọ, u ma tọ, u ma wan. Hey! Manager ti ye ma wẹ, u mẹ ti gele fia. Nene iwinna egbe vbe guọ mwẹ nẹ sẹ, iye vbe tota ba wẹ, egbe guọ mwẹ nẹ, iye ba iwu. Ẹne ne iwu wẹ dẹrriọ, I sa bọ, ẹkun ya fẹfẹ fia mwẹ. Ah, hey, ma sọ, ma da. Ọtẹn mwẹ o. Hey! Ẹse mwẹ ghẹ gbe mwẹ. Vbene ọ vbe khan wẹ ni, I vbe like ẹre. Wa vbe a rrie owa, wẹ a khian. Ẹ i lẹ mwa. Ya wẹ tailor fo, tailor ni. Ẹhẹn, jare, jare. A khian. Ẹse mwẹ ghẹ gbe mwẹ. What a kwan kwan person. I do mu da mu wetin we soja ghẹ gbe mwẹ, ni realize ẹba. Hey! Hey! When I remember when I soldier in the 1960s America. Arowa. Arowa. Ẹhẹn. U na do a threaten ma vbe ọtẹn mwẹ vbe erha mwẹ vbe owa. Mẹ vbe je soja rre nẹ. Ya guọghọ iran. Eh? Mẹ. Okonu yo. Kani, mẹnẹ mẹ, Miss Mosquito, mẹnẹ mẹnẹ. Me. Morning, sir. Yes, yes, yes. That's good. That's good. Uzena. That's good. Ogele show, ogele show. Mẹ. I can see that you are under. Gbẹgbẹ o. Ọmọ tí ó kókó ya fẹ́fẹ́ ya ro ẹgbẹ́ bàtà zọ lórí gbogbo. Gbẹgbẹ. Gbẹgbẹ. Zone 4, zone 5, 8, 6, zone no 10. Everywhere. Ijele. Salute. Money for me. Mẹ. Another money. Hey, money. Turn around. Yẹri uhunmwu rre ya tuọ mwẹ. Hey! Hey! I can see you are now a full bona fide soldier. Where, where? Idẹghẹ wẹ, look at you, rọ. Ye na 300, ye 15. So, unu dọ ni, wa egbere do we training, obọ mwẹ. Amata. Because I can see it under Popo, Modion, Atopis, Ibatanugba, Eya Bolography. So you have to come to Yes, o. So, and I know we can have Vinya Kwa. Wait, Anna. Boss, boss. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. This one, boy. Wait, Anna, I beg you, catch you, boy. The region is under Bolography. We got it. Yeah. Move. Go one. Move, move. March, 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 march. Mẹ ni kpo. Ah, ma eso ya igba di na. Ani mi. Eh, soja o. Kẹrẹ ma joko. Ọ te wa wa do aye ma wo wa. Iyi. E soja mẹ vbe khin. Iyi. Vbene mẹ vbe zuọ sẹ na. I ma wẹ mẹ zuọ kẹrẹ wa ko ye soja khin. Iyi. Ẹdọ vbe, ye try vbe, ye va ubi, va gabi jọ aro. Ya di wọn kiki. Mẹ, I solo nuẹn. Ya khama erha mwẹ do gu soja di. Ikpo guan. Ikpo. Mo ikpo nọ. Akhuẹ nonsense na yi. Ikpo guan. I love you wẹgbe. I too love you o. Like you wẹgbe. Hey, hey. Ikpo. Ikpo. Wa ma vbe jọ. Iyẹn dẹ, I mwẹ ghẹ wẹ. Wọn, I mwẹ ghẹ wẹ. Tọ te mwẹ gie mwẹ ru. Ne ọ ma nọ ye. Mudia ba. Sẹmi aye, sẹmi aye. Mudia, na yo wa. Sẹmi, ija. Righo mwẹ mẹ. Eh? Righo mwẹ mẹ. Anyago. Anyago. U rhie mẹ. Igho na, ya tie ọmwa tie rre. Righo mwẹ mẹ. Righo mwẹ mẹ kpo. I na love wẹ nọ, ya gbe, ya kobo gbo. Mẹ. Owa ma. Idi enu, ya tie ọmwa rre. U rhie mẹ. Ẹhẹn. U rhie mẹ. Ọma. Agua. I khian tie ọtẹn mwẹ gue. Ya tie rre. Wa mudia, wọn, mudia, wa mudia, ya tie ọtẹn mwẹ gue. Ya gue. Ọ ma miẹn emwa vbene ọ die owa erha. Mẹ, ikpo guan vbe ẹvbo na. Ọ wa ma, ọtẹn mwẹ de unu ẹban. Ewu emwi rhọkpa, mẹ ni ikpo. Ye, 200. Kpọlọ o. Mẹ ne ọ wa mwẹ egbe mẹ. Ka vbe rhie akpo nẹ, ọ gba eva. Leta sẹ owa. Brother, brother, emwi ne ikpo wa ru egbe, ẹko yi nẹ mwẹ o. Ya khian vbe odẹ, ọ khin kọ. Dẹ ki ye, ọ khin kọ. Imẹ emwi ne I wẹ ẹre. Mudia, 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 ma understand. Unu mẹ gi wẹ o. Ọ ma gu mwẹ gberra nian. Ọnii ne ma wẹ, ikpo ma gi wẹ, ọ ma gu wẹ ye unu mẹ gi wẹ. Ọ ma gu mwẹ gberra. Gi ikpo, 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 gi ikpo. Uwu kiri uko nẹ. Uko, ma wẹ nọ vbe na, la wa. Igho de ne vba wo? Ọ miẹn mwẹ vbe odẹ. I miẹn wẹ vbe odẹ. Ọni ikpo. A do wa ikpo. Ko vbene baba ya gie mwẹ, wa rrie owu yan, ọ ma gu mwẹ rrie, wa mẹ rrie. Wẹ a rrie igho wa ni bu a khian. Eke na bọ ikpo ye vbe ẹvbo na vbe na, ẹre khian miẹn. A rrie igho wa bu a khian. Ọ ma. Ikpo. Brother, ẹko. Ikpo! Ikpo! Ikpo ne wa na! Ikpo! Kele! Ha? Lo ẹkhu. Igwe ma. Uzagha. Hello. Yo, what's up? The bomb. Wow. Ọtẹn ne kevbe wẹ. Ọtẹn. Ọtẹn ne okhuo ne kevbe wẹ. Ọmọ wẹ vbe rhọkpa o. Ọmọ wẹ vbe rhọkpa o. Ọ na gba kha vbe odẹ. Ẹ mẹ o. Mẹ. Wa o. Isha. Owẹ wọ ma wẹ na. Ọ wẹ oko. Ẹ gha siẹ nẹ. Uzua. Adigbẹdi. Digbẹdi, digbẹdi. Lao. Ọ wẹ nọ. Ẹmwẹ, wa unu je ghan, u fi mwẹ emwi. U ma unu je ghan, u si ẹmwẹ a. I ma rhie evbare fi, wa gu ju obọ. Just like that. Wẹ uzuọ. Igho mẹ, igho mẹ. Unu ya giẹn rhie mẹ. Igho. Unu mi ọ rhie mẹ. Osa wẹ zu vbe gẹre, I ja follow. Ọni ghi mẹ. Ọ ya follow. Igbo ghi mẹ. Afi! Mo te ya ni ya. Gẹ. Iyọ ne wa wẹ. Wọn fian ba. Wọn vbe rriọ. Gẹ. Ugu mẹ nia. Gẹ ne ka ki. I ka wẹ egbe họn, wẹ egbe try nonsense no try na, eh. Ya na de egbe họn ikpo. Na de egbe họn. Na de egbe họn. O wa na, eh. I ya mu rẹ yọ de ni. Zaza la, wa gbọn. Uhun dan. Wẹ egbe try nonsense no try, no try vbe na. Asọ esu awo. Ọmọ ẹtin o. God dear. Imẹ mọ uwẹ. Uwẹ a sikẹ mẹ sọ ni ban. Ukpa sikẹ mẹ. I ma kpakọ ẹre na. Wọ ma suẹ ki. Mẹ. Wọ na ghi gbe ẹdi. Erha mẹ mu aro vbe owa mẹ gu guẹ. Ọtuẹn ni, ya rhie ọre, ya rhie uwa igho. Mẹ, ọnọ ga. Mẹ vbe ẹvbo na. Ya fian vbọ. Au! Ọtẹn mwẹ, wẹ wẹ, ẹghẹ vbe sẹ ne I khian vbe ya vbe do sẹ eke ne I vbe dia vbe odọ, vbe America vbe odọ. As a soldier, as a registered army, Fjord Zone 506 in army. So, I ma ọnii vbe do, emwa bun ni CIA ni wa ma iwinna, ẹhẹn, as a soldier, soldier that is in here fẹfẹ. So, ya vbe do so do gbe, and I vbe jaji gbe vbe viọ eso ye iyẹn nẹ. Avbe emwa ni vbe viọ ẹbọ yẹn iyẹn o, iyẹn ni vbe viọ iran iyẹn yọ wẹ ne iran vbe ya wẹ soldier ni zin na as a legacy. Sister, wẹ ko zẹ na, mẹ understand emwi ne u ta. Eba mi na hin na. Eba mi na, ebe yẹyẹ mẹ wẹ de kọn de du yẹ sin mẹ, mẹ, una lughan. Ebo soldier lughan ne ọ ghe ne ọ ma America, ọ siẹ. So, I just say wẹ avbe ni viọ ye iyẹn, avbe ni ya ma wẹ fẹfẹ. Uvẹ vbe la wẹ, ọ la wẹ gbe nẹ. I te zẹ ọkpa rre vbọ, army section, brigade 256, area 4. Okay. Ẹhẹn, eni ya ye rọ egbe. Wa dan, wa mudia yan na. Ọ wa gu egun wa mudia, u rhan u da ẹre. Sa wẹ wa ni ghẹ. Ẹhẹn. Ye sa wa, rhan obọ khieke. Erriọ nọ, erriọ nọ, ọni sẹ nu, a ya yẹn fẹn, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Kọ. Irẹn wẹ, irẹn wẹ, ọ lọ, ọ sẹ ma dẹ viọ obọ ya as a soldier. As a soldier, reason ni mẹ vbe ye. Kọ. Na, avbe training ya vbe fẹ ni, irẹn ka ma wẹ kherhe kherhe nẹ. Faith, Faith. Bọyẹ. Oh, Faith, Faith. My long time friend o. Bọyẹ. Tí wẹ́ẹ́ máa mọ̀ sí. Eri America si, eri America, America wọ dọ ni ya fẹ, ya demarcated. Wọ dọ ni ya fẹ, emi a sọ gbogbo. Ya Sogbegbe na. Sogbegbe. Ya, ba vbe tie ni. In area 6426, don't move, stay where, ya fẹ. Iwinna ne soja ya ni hin, eni ebo America. Eni wẹ wa jia. Wẹ ti zẹ do. Ọ wẹ do ni ẹ ti zẹ vberriọ. As a soldier, you have to know the language to move your military and your local area. Vbe emwa ni ma je school. Fẹko ya fian. Ẹnẹnẹ na, ẹnẹnẹ. America wẹ do ni eni gha khian zẹ, yo, man, what to do, man, what to do, say, father, say. Only man, you, oh, man, zone five, zone six, as you move, no left, right, no walk front, that. Hey, ya fẹ. Wẹ ti zọ ẹ. Yo, don't mess me, girl. Hey, hey. Hey, Betty. Ẹnẹgẹdẹ. Eri mẹ vbe je. Efeti, ọ na kina. Ẹ wọrọ ya egbere. A fi obọ yọ, na fi obọ yọ ya. Wa sẹ otọ ni, ẹ mẹ na. Wẹ ghe eni ọkpa ma vbe wẹ fo ye. Iyẹn, mẹ a gbede. Avbe boot zẹ zo, avbe ya fẹ ni, avbe jokati na, ebọmba wa fi ọyọ, wa mu wẹ da e. Iye, Betty. Eri mẹ miss wẹ, kọ de ni ya sọ sẹ mẹ. Wọn, ide baba na o. Don't forget o. Brigade. Ezimoro, 526. Eya, eya. Ọ wa gu. Agbọn, a lele wẹ gun na. Enotu na gbegbe. Ẹgbẹn ni wa hin na nu, a wa lele wẹ gun na, a ma rẹn. Ya. Wa sunu gun ẹbọ ma. Ọni sẹ, a wa wa. Wa sunu. Okhuo ni. Okhuo na hin. I ma lele de ka kun ni. I ma tuma ni a de ka ya wa wo. Ah, Jesus, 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 Jesus. Hey. Oh God. What's your one? Ya gbe ima o. Wa gbe na igogo. Wọ́n yẹ ororo ya fi ka. Wọ́n ní ẹ̀yà mi ká jẹ kún ẹ náà. Ẹ bu irọ. Ọni mẹ mu ọna. Ẹ ti gokẹ gu ẹre mẹ ka vbe a re nẹ, ne I ka rrie evba, wọn vbe gbe mwẹ, wọn vbe gbe mwẹ. Ọ bu abi okhuo ni wẹ viẹ. Wọn vbe deba, wọn vbe gbe mwẹ. Ọmọ wu ma viẹ wa de vbe ẹre. Agbe oyọ wẹ. Wẹ ni wọn bi yọ hun ya. Uri ho. Yọ kpọ bi yọ. Eka ya gbuẹ. Ọmọ ne ọ miẹn ka wu wa viẹ ka. Eka rriọ vbe. Ọ ya gbuẹ. Vbọ te mwẹ na o? Emwi dagbe. Iji mi. I ma ba vbe muẹn. Mẹ ma miẹn alagẹdẹ irẹn. Ẹ? Emwi dagbe. I vbe le wẹ ne ma succeed. Epa rre owa, epa vbe tie fian o. Imẹ, I na rhie biẹ mwẹ ke owa dee. I rre ma khẹ wẹ, u mẹ te ya rẹn gbe job ne u ra ta, wa ta, u wa re. Ejo, akoma, sister, la wo, lahọ, mudia lahọ, lahọ. Udu i ghi rrọọ, udu i ghi rrọọ. Ei! Eyo! Ee! Lahọ. Lahọ. Uwẹ ni gbe ya wo. Banasi. Banasi asẹti. Ije mwẹ. Mo ti gbe. Siga disturb wẹ. Ai! Igbo, ọ ẹ vbiẹ kẹ. Siga disturb wẹ. Sorry. Sẹtin rhunmwuda wẹ fian fua. Wẹ nọ rọ mọ yọ. Yo ni ba friends wẹ. Eh? Just like that o. Just like that. I ghe a girl ni na rhie igho mu, or usun babe na dey for control. Eh? Wẹ kpa vbe gbọ ni, I vbe tie wẹ ne u mudia, I like wẹ. Ẹ ma ta. Ana. Mẹ te vbe wẹ, ọ vbe ya mudia, ma wa ma ẹdẹ gban nọ. Ẹ na gba wẹ. I too love you. I too love you. Eyo! Ikebe. Iye kọ je u. Ọ ma wẹ ghe khian. Ọ ma wẹ ghe khian. Eje. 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 Hey! A khian odẹ. Te ọ ma gbọn wẹ ghi mẹ na mu wẹ mudia. Mẹ, ne u catch mẹ da mu na wẹ evba ni. Mẹ nọ gbele. I gbele. Wẹ, wẹ. A khian. Ọ mu ikebe, mu ikebe, mu ikebe rre. Ma gbọn nọ cha. Wọki. Ye, ye, I te vbe, ye wa mu, ye wa. Oyi wa kpe wa mu ikebe wa ni ikebe wa, ye wa tu mi, tu mi, wa tu mi ba, wa tu mi, ye, wa tu mi. Ei! Egbegbe ne ọ dia rre ke ne ọ je, ọ ewe ghe. Ọ rhurhia ewe ghe vberrian. Hey! Next time. Next time. Eni ọrọ mọ riọn. Ọ wa na hin. Iji mẹ gbe mẹ. Mẹ wa da yo dare wọ hẹ de odọ. I ka tie aṣọ, I ka tie aṣọ. Ayo dare. Morning, sir. Morning, sir. Morning, sir. No gbere odẹ mẹ ya ti soja. From the Federal Six Voice in Zoo Sifis. Eh? Ọmọ khin. Mẹ mẹ ra wa vbe gbogbo na. Ẹ kiri wẹ bẹghe na. Good of you. Ọmọ khin. The thing ọrọ iju ogele kuro na, your mother was not organizing. It's a Porcius puzzle. Yes. Ah, Baba. Mama, I do. Ya wule sọ ọsẹ mẹ. Ya wule sọ ọsẹ mẹ. Tọghọ si wẹ ne u rrie. Ẹ wọ si mu kparo wẹ iran wẹ birthday. Birthday. Yes, sir. Ni ma gbe jaboli that time. Good of you. Mo na rẹ o. Wẹ ma vbe nọ vbe gberra. Or profligate, or profligate, or hohian. Eh? What is meaning of that? I'm ashamed of you, Porcius, as a friend, as a partner, as a brother. Ọmọ ya ha. Igbe ko ẹ mu ẹ ọ tẹmẹ nọ. Eto ne ọ mu yọrọ nọ, they are top peace and legalize criminalism na. What do you mean? Ete Kambori. Eto na ma responsible. You understand the way o even na. Ẹ mu bọ ebo ni ma wẹ ya organize ni. Ọ mwẹ ebo nọ, avbe normal English a. Ọ wẹ emwi na nọ. Ẹ sẹtin ye ebo ne u da. Wẹ a ye ebo ni kha. Imẹ wẹ eto ne ọ mu ne ọ gbe iyagha na. A gbe iyagha. Eto mẹ mẹ zozo ne ọ mu ye unu na. Ọna ya rhie vbe floor. Ẹ oge baba. Rhunmwuda, wẹ na rre travel kẹdẹ rẹ a dee. Wẹ mẹ rẹn ne ọ i vbe sunu vbe Ẹdo. Esoja. Ghẹ egbe to na, a i vbe mu vbe ẹghẹ na na. Wẹ erhan ne ọ rre vbe ẹghẹ ọmwa, a ya koko. Ẹ wa nọ, ọ wa sẹ na vbe wẹ, ọ ma fit nẹ a. Siga. Lolokun ma mu nọ, nọ to wẹ mu lolokun. Ọmọ, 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 ekene rhie ni. Ẹ baba. Ẹ vbe gbe. Ẹ wa fi mẹ rọ. Ẹ ya sọ do ya. Baba, ẹ wa fi mẹ rọ, baba. Iye vbe wẹ gbo gie. Nọ ma yọ wẹ vbe rọ. Ẹ nọ ni khọ wẹ tie mẹ. I'm a soldier. Vbe retire rẹ, vbe retire vbe soldier. But iye wẹ ma vbe joko, vbe ọ cha wẹ ọ ya je wa. Sister, sister. Ẹ o. Ma pe ọre. Ọma, u rere rre o. Abo sa, baba ede o. Vbe a de rre. Level, level, level. Okay, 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 okay. Banana, level, banana. Level, ah, level. Ọghe banana, banana wa miẹn vbe dia na. Ọ nọ da iye mwẹ ya ma sẹ dia. A wa topic case, erha agbọn ya wa tọn, emwi na ta ye dele yo, na wa ya banalize. But iye vbe rriọ mwẹ, wa gbe ayo dọ. Oh. Alagale. Baba, no, no. Soldier ni. Yeah, no, yes, yeah, I train you for soldier. No, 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 no. Ijo, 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 baba. You go. Ijo, I can't wait. I can't wait. Oh, no. Oh, me, gbe me, a wọ pa. La. Papa Nyaki. You the talking, na mama there. Organize. Papa Nyaki knows. That's my daughter. The Atopi Papozo father. I'm mama. Ere monkey pose. Ọmọ ìrẹ̀. Expect father. Father. I hail you. I hail you, I hail you. I hail you. Baby, wait, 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 wait. Your friend look familiar o. My friend don't look familiar. Wẹ mẹ dia. Irẹn wẹ, mẹ ọ miẹn vbe ẹdẹ ọna. U na miẹn emwi ba ẹre, I na rhie ọkhuẹ, I na si tenant vbe Osa. Mẹ nọ na. Oh, evba ni. Evba vbe do. Idi. Mẹ vbe wẹ nọ, mẹ mudia ne uwẹ na. Wẹ. Emwi kherhe wẹ mẹ ni, tenant mẹ ya tie Osa. Wa miẹn wa ni mẹ stage, ogu mẹ. Four flat, ọrọ da wọn. U gberra pole ni, u leva. The second house. Mọ tenant vba na. Tenant. Wẹ ko wọ landlord? I? Tenant. Working. Tenant working. A ma yan wa. Wẹ tenant wọ yan wa, degbe wa yan wa ẹ. Tenant. The man wey gas. Oh my God. Eh? Eh? Just like that o. Ẹjọ. Mo ti gbi. Kpakpojọ mwẹ, vbe ẹdẹ ọ gha ye, kpakpojọ. Ọ wẹ kpojọ vbe na mẹ late. Ọ ni jọ ni. Wa collect igho vbọ. Ẹ ma sa. Ẹjọ. Wẹ my boyfriend mẹ. Boyfriend? Yes, society. Ẹjẹ. Ẹjẹ. Ivẹ la. Society. Ẹhẹn. Izigẹ nọ. Izigẹ. Te vbe gbobọ yọ. La, ghẹ ta sẹ owa. Ghẹ ta sẹ owa, bu mudia vbo e. Satini, izigẹ ẹre nọ. Mẹ te ọmwa gbe owa. Akia. Akia. Hey! Satini vbe ghe vbe nọ re. Vbe ghe vbe nọ re. Inu kẹki mẹ. Wa gbobọ lele ya. Nene izigẹ nọ a? Ọ vbe khin izigẹ, gbọna, ọ vbe khin izigẹ. Eu, ma, ma, deria nọ ma. Vbe wẹ gu mwẹ yu. Wọki. Au. Sati. Wẹ dẹ ma wọn, ọ gbọn kpo mẹ. Ọ sunu. Ọ mwẹ ma kherhe wẹ ọzuọ ọkpa ni wa dekun odẹ ban, egbe wa wu mwẹ. Ọzuọ. Ovbi ẹvbo ima na. Ọzuọ ọkpa ọ ma disturb mwẹ. Anytime ọ ya miẹn ọ wa disturb mwẹ. Even ẹdẹ ne I miẹn ẹdẹ ne ọ ma ghe gbe ọkhọ mwẹ. I decide wẹ ne ọ ma ghe gbe ọkhọ mwẹ. Ọ ma gbe mwẹ, ọ ma mu mwẹ wẹ iran sẹ mwẹ ose. Yeah. Ma sẹ odẹ mẹ mẹ. Mẹ do sa mẹ wẹ Osaẹtin ọ mu la, ọ wa de fi oha. Ọ ma kparọ vbene committee na wa gba sẹ na, ẹvbo na, ẹvbo ima na, kparọ ne ọ do ghe try. Ne ọ he ni mwẹ ọ na try. Even ọdiọn wẹ ẹvbo ima na, ọ khian ru anything, ọ gie na tie mwẹ. Ẹ ma ta. Vbe ima na rre evba, ọ ma gba. Ẹho. Ọ wẹ kha na vbe ọ ye. Just, ọ vbe gbe ne owa, you know, mẹta kherhe kherhe, owa ẹre. Ọmọ ruru ẹ. Ẹhẹn. Bata na ya ye kọ. Ọzuọ rẹ wẹ na nọ. Die, wẹ a miẹn bata vbe. Ọ ye bata ya nọ mu ku. Egbe wẹ mẹ, e boy ni ẹ, mẹ don't understand ọghẹ. Ọ ye mẹ. Iran eva nọ. Ọkpa wẹ miẹn ni, ne ọ sinmwi ọnii ne ọ rrọọ, katabọti nọ. Oh my God. Ọni wẹ dekun, egbe a wọ wẹ. Ọni khọ sẹ ne wẹ wa miẹn na. Wẹ, mẹ miẹn vbọ, mẹ ghi rẹn nọ, forget, eh? Ọmọ nẹ diọ ni. Wẹ nẹ. Ọ de yọ. Clear. Okay, no problem. Wẹ ma mẹ tọ. Ọna gbe mwẹ ne Boko Haram ya. Na gbe wo. Wẹ ma mẹ tọ. Element. Hi. Hi, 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 hi. You are very tall. Egbe wẹ na ma vbe soja na. Hi. Eke mẹ na rre soja vbe South America vbe odọ ni. Ọna gbe mwẹ ne Boko Haram ya. You could have been a soldier. Egbe wẹ na ma vbe soja na. Very tall element. Eke mẹ na rre soja vbe South America vbe odọ ni. Fortunately, di mẹ wa miẹn wẹ. You could have been a soldier. Ezu five dia mẹ na iwinna. Very tall element. Vbe South America, vbe dia, vbe na iwinna vbe Africa. Unfortunately, ya, I've retired as a soldier. I like your personality. I want to be vbe South America. Your humanity is so complicated. It's a good for my heart piece as a soldier. Yes, yes. Vbe South America, ya. It's a good for my heart piece to be fit as a soldier. As a soldier. Okay, yes, yes. Vbe South America. Wẹ take it easy na. Problem ẹre, wa like you, wa Take it easy na. This is a bed na. Today na stupid. Like you, wa get. Like you, wa get. You have to be. My pleasure. Like you, wa get. Today as stupid. My pleasure. Like you, wa get. Local GRA. Wow. The oven is going. The oven is going. Oh, wa move. Everybody dey ya na ya gbo oven. The oven is going. Oven. Oye. How you see? Yeah, what you see? Tell me when you send now. Go send me. I'll call you, eh? Call you now. Morning, sir. Morning. Today morning. Vbe a ma sheba, vbe a ma sheba. Sorry, sorry. Iwinna mwẹ nọ, ẹ la do sir. Tell me. You check my personality. Vbe a ma sheba now. Sorry. It's a piece of my workership. It's a piece of my workership. Yeah, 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 yeah. It's a piece of my workership. Ah, sorry. Kazo. Hey, for why you know? Ye ge ma finish, it's not that finishable. Kazo. A topic this way na, you polarize me. Why you? You know, both you were. Okay, boyfriend you. Ah, topic this. No more. Ora o. Ora o. Both you were. No more. Wa talk me. It's a miss of my greeting. Dọmọ. It's a pleasure to me. Dọmọ, sir. Dọmọ. Ah, what a local GRA. Miss of my greeting. Ora. Dọmọ. Ah. Efodo, my pleasure, sir. Like, I'm a retired soldier in America Zone 506. Odọ mẹ na ka e soldier. Nu de oku nọ sunu na, ima ni jo. Oku nọ sunu vbe South Africa vbe odọ. Okolo office vbe South West, avbe oku fiọ piọs, eya efe, I said, ndọ ina mo di osu na, ima ni jo. You know what? Avbe local zone na, vbene zone na, I will check passes. Don't worry, don't worry. What's the deal? The deal, I said already. Ah, odọ sẹ mẹ ara wẹ. Ah, o se deal, gba pa wẹ fẹ yo lori. Ìjọba tẹjẹ, ìjọba tẹjẹ. Koyo, where's it? Dọmọ ka gbẹ. Where's it? Koyo. Dọmọ. Ẹ jẹ nọ ye. Amẹdẹ ogbe otọ ye. Ayọ ẹrọ, ọni. Ovẹn na ma sẹ vbe sẹ nene. Amẹ ni ẹdẹgba ye. Usẹrẹ izi wa vẹ emwa. Mẹ vbe ma sẹ wẹ. Dọmọ, ma miẹn ayọn dẹ. Usẹ na rre izi wa vbe rre emwa. Usẹrẹ izi wa vẹ emwa. Mẹ vbe ma sẹ wa. Ya sẹ odogbe. Dọmọ. Ọkagbẹ, mẹ ni gue. Dọmọ, ya sẹ odogbe. African man na o. Okay, topography we lele. Dọmọ. Okay, see you. Bye bye. Morning, sir. Okay. I move my judgment. Okay. Usẹrẹ izi vbe. Dọmọ. Okay, topography we lele. Let's get out of here. Okay. Mẹ. Owe soja yẹn ka. Soja. Ẹhẹn. Wẹ wa vbe soja ni, emwi ni, e training ya mu ni, a rere ni yẹn so do a tọ. Mẹ. Owe soja. No, no. Ya, wẹ iwe fi mẹ ta, ọ wa ta, ọ re ya. Emwi ni, e training ya mu. Ẹ de soja. Gbe wa, university, wẹ te ku, ani wẹ kọkọ. Ọ na ba wẹ soja. Vbene irẹn ya ru, ma miẹn vbene irẹn ya ru. Igho tọ mẹ vẹ. Mẹ wa show kẹkan, mẹ show vberriọ, but ọrọ. Dọmọ. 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 E girlfriend mi. E girlfriend wẹ. Ọ gu mwẹ try o. Baba Ogie. No, no, me. Baba Ogie, I cannot try it. Try me. Baba Ogie, if I try, I go die. Ọ gu mwẹ try, I cannot try it. Baba la o. Try me. If I try. La o. If I try. Ọ gu mwẹ try. Epa vbe nọ ẹ. Irẹn gẹ wẹ ne ma miẹn wẹ. Itọtẹ kere. Irẹn gẹ wẹ ne ma miẹn wẹ. Itọtẹ kere. Miẹn wẹ. Ọgbẹni. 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 Itae. Itae. Egbe ọmọ ya. Wẹ ma mẹ a? O city one. Wa gbe keghe. Egbe ọmọ. Wa dan mwẹ gbuẹ. Wẹ ma mẹ a? Agbọn rẹ wẹ na, wa ma gian yi mẹ ku. Egbe ọmọ. Wa dan mwẹ. Wa ma gian yi mẹ ku. Wa dan mwẹ gbuẹ. A wa hin babi dun. Ija. Mo. A wa ja e baba egbe wẹ ma ni nẹ. Kẹkẹ ma vbe a wu nẹ ma. Ugi. Egbe wẹ rẹ nẹ. Na wa ja ọyọ gba na kpa, gba eri aban o. Mo. Gbe so gba, gba eri aban na, baba eri. Kẹkẹ ma vbe a wu nẹ ma re. Egbe wẹ rẹ nẹ. Iyo ni ma sọ. Gba eri aban o. Ọ te ma. Gbe so, gbe nu gbe mo riọn. Ọmọ mẹ ma re. Wẹ a wẹ service. Mẹ a wẹ, mẹ a 30 block. Sọni, I wa do la block ne 100 ne uwẹ. Ena. Wẹ wa re fọkpa mẹ ma re. A wẹ service. Mo ni go na mi. Wẹ wọ mẹ nẹ. Awọ ni, u ma serve mẹ, awọ ni. Mo ni go na mi. I wa do la block ne 100. Egbe wọ mẹ nẹ. Gba ria bana, baba rere do. Awọ ni, u ma serve. Mo ni go na mi. Egbe wọ mẹ nẹ. Adie mi ki. Awa, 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 ye wo, awa, ke o. Ọna ẹ sọ fajọ. Mo ni go na mi. Adie mi. Ọna ẹ sọ fajọ. Agualẹ na ya ku igho ne ọ bun wa tẹn vbe ẹre. Ọni iwu iwo, ọmọ wa ki vbe ki. Adie mi. Zẹ vbe owa. Wọki. Ami muẹ. Ọni iwu iwo, ọmọ wa. Zẹ vbe owa. Wọki. Iwu vbọ. Mu ye na, mu ye na. Ọna kpolo, ọna kpolo. Igi. Ọna, ovbi anafua, ovbi anafua. Awa na hin. Iyan na, iyan na wegbe nẹ. Awa na hin. Ọsa na bu nẹ. Iyan ya ugo. Lare, a khu ọkhọ mwẹ hiẹn. Wa ya, wa mu ọkhọ mwẹ. Ah? Awa na hin, awa zuọ. Wẹ mẹ na sunu ẹvbo na. Wẹ mẹ na je. Denu je, denu je. U ma rẹn ra vọn uku de were Friday. Ẹ wa ka ọkhọ mwẹ wẹ. Ẹ van uku. Esago wa rhulẹ la owa. Esago. Ọ wa di yọ guọghọ. Ẹ wẹ kan mwẹ. Eni ma wẹ ma do mọ ọkọ rre. Ne iran ya wọn mọ. Ọni iran ya zọ. Ọkhọ khin yi sẹ imẹ, igbe ikẹ. Wa da mu ọkhọ. Uwẹ a ti mọ si. Uwẹ a ti mọ si, a wa ro yẹ. Ọ ma de rọ kpa yo. Ọkhọ khin yi sẹ imẹ, imẹ owa na. Igbe ikẹ. Ẹ bu a ni igbe mu na. Mo ja, mo ja. Ni a ka mi baba. Ni a ka mi lọ da si. Ya te baba. Ẹhẹn, ta yi. Ọma, ibo rre wa rre wa. Wa ni igbe mu na. Ni a ka Ta yi. Ọma. Ibo rre wa rre wa. Ibuẹ. Iran da do khọ viọ. Epa ọkhọ khin yi sẹ, ẹi mwẹ. Ne ọ i kẹmẹ si gbe. Ibuẹ. Mẹ mẹ wọ viọ ẹ. Ibuẹ. Avbe ọzuọ eva ne u biẹlẹ ni. Iran da do khọ viọ. Ọkhọ khin yi sẹ, ẹi mwẹ. Ne ọ i kẹmẹ viọ ẹ. Ibuẹ. Mẹ mẹ wọ viọ ẹ. Avbe ọzuọ eva ne u biẹlẹ ni. Uwa wa viọ ẹ. Kọyẹ. Awọ, uwa u, epa, ẹi mwẹ. Ne ọ i kẹmẹ. Ero wo mu wẹ, avan u de ye. Owere Friday. Kọ ye. Eri ma wo ba do mọ. Ẹi mwẹ. Seri yẹn. Epa wo ki wẹ avan u de ye. Avbe ọzuọ eva ne u biẹlẹ ni. Owere Friday. Ẹi mwẹ. Ibi mẹ ya la wọ ọkọ ya wi mọ gian. Wẹ avan u de ye. Wẹ. Owere Friday. Ẹi mwẹ. I ma gian. Ala wọ ọkọ ya wi mọ. Te iran do mọ ọkọ kugbe, ọghe pian, ẹi iran ru. Ibi mẹ ya. Ya fọ nu ku de yọ ma wa, de nọ ka mẹ wọ. Owere Friday. I ma na te ba nian. Ala wọ ọkọ ya wi mọ gian. Gian. Te gian. Epa. Ẹi mọ gian. Ẹi mọ gian. Ya fọ nu ku pian. Ọkọ mẹ, ẹre do viọ. I ma na te ba nian. Iyo ko wa. Deghẹ ebe eva ruẹ wa vbe ta na vbe ruẹ wa khian ni, imẹ gu iran ni mu. Deghẹ a mu ọkhọkhọ. I ma na te ba nian. Khian. Epa. Ẹi mwẹ. Ta na vbe ruẹ wa khian ni. Ọkhọkhọ yi sẹ, ọkẹ gbe. Ọkhọkhọ, emwi ne ọ khọn wẹn. Uwẹ kha. Ẹi mwẹ. Uwẹ mu eva ni. Uwẹ kpian yan ọmọ rẹ nẹ. Iran ghi vbe mẹ. Iran ghi ruẹ. Ọma, kevbe ọ fi ikpẹdẹ iyọn, ya ha le iran. Kevbe ọ fi ikpẹdẹ iyọn, ya gbele iran ye aro. Ọ wa ma, gbele iran ghi ruẹ, ọ wa ye khuẹrhẹ. Iran vbe sa ne iran ye. Erha ukha eban, uwẹ vbe sa ne iran ye. Igho khọkhọ mwẹ. U gha rhie mẹ. Ẹ la wo, la ọ. Deghẹ u miẹn emwi ọghe ne uwa ya kaka ne egbe uẹ, wa wọ, ọghe ne uwa gbele iran wa. Ma i sẹ vberriọ, ma i sẹ vberriọ. Orhirhi a ye, ivbi iran khin. A wẹ a i khu ọmọ dan nẹ kegbe, la ọ, ya rinmwian. Epa, uwu ọkhọkhọ iyisẹn, igbọ ikẹ, iran viọ ẹre. La ọ. Igho ne u rẹn, u ya tie ọkhọkhọ ni ya. Ya ruẹ, ne u fẹko do a re, rhunmwuda, igho mẹ na kpa. Ẹ i ya khin igho mwa na, emwi emwi na vbe ya fẹko a re. Epa, ẹ na fẹko a re, ya vbe to ẹre rhie ban, ya vbe rhie ebe gu ẹ, wa rhie igho yan obọ. Te erriọ. Kherha rua ne ọ kọ kpin ye rhunmwuda, ye unu ẹta nẹ wẹ, wẹ oyi iran, wẹ iran emọ. Ẹn? Emọ na, wa ma, I miẹn avbe iran re. I ra khulo iran ye owa na rre, ne iran do ya mu ozan gu mwẹ vbe owa na, I khulo iran ye owa rre ma sẹ. I ya rhie oya, oya ne I rhie nẹ vbe unu. Wa gu eva wa. Wa kue. Ọ ke do sunu nẹ, pastor te wẹ iran ya o. Ẹ o. Gunmwẹ. Wa eva. Wa ye owa na ne ọ wẹ a de sin. Mẹ ya kpe orhunmwu, pastor ghi ru kherhe kherhe. Mẹ ya khama wẹ o. Mẹ, imẹ ya kpa vbe owa rre. I te do rre. Ne a na miẹn wẹ eban ẹre wa dee na. Okhuo nii ne uwa do ọkhọkhọ mu, wa do ọkhọkhọ viọ, ọ sẹ emwa. Inu ọkhọkhọ ẹre wa viọ ẹre. Unu ye viọ. Unu ye viọ. Epa, unu a nọ mẹ, unu mẹ viọ. Unu ọkhọ ye do viọ. Ẹ wẹ rhie ki ni rre. Ẹ wẹ rhie ki mẹ. Wẹ ki nẹ. Ki nẹ, pi nẹ, pi nẹ. De pi nẹ. Wẹ wa mẹ hin sa. Wẹ ya mẹ hin ki dẹ. Pi nẹ. I ghi ki hin ki rọkpa. Danmwehọ, de te uwa wẹ te gu uwa ku asan na, ọ khian giagia ye egbe uwa dee nẹ na. Wa eva wa fi obọ dadughun. Dadughun. Baba la ọ. Wa ti. Erriọ ya gbe Jesu. Wa ti. Inu ọkhọ ẹre wa do viọ. Wa tin a? Vbene a kan Jesu. Wa tin. De te uwa ro te gu uwa giẹ, asọn na te ọ giagia ye egbe uwa. Jesu. Hey, ọ giagia ye egbe uwa dẹ nẹ. Lare, lare, lare. Ọ gbẹn ebe rre nene a, inu ọkhọ ne uwa do viọ, inu igho ne ọ khin, vbe uwa ya rẹn. Dẹ wẹ ne ima pe yọ. Ọkhọkhọ ọghẹ ni kẹ ne ima dẹ viọ ne ima hiẹn ne ima mẹ ya dẹ. Ma viọ a rhie ẹki igho do kpọ. Ya viọ ni kẹ. Dabi na ya ja nẹ, ya ja nẹ ne okhuo berriọ. Na ja nẹ. Amu wẹ giẹ. Egbọ mẹ, na ji mẹ na khian uwẹ na ya sa. Ẹdẹ. A khian uwẹ. Amẹ ne ọ di mẹ, ọ bẹ kun gọ. Ẹ ma kpọ o. Wẹ, amẹ ne ọ dọ. Ilele Gumaza, erriọ uwẹ ẹdẹ ro na wu rhie nene ẹvbo. Wẹ mẹ wẹ Ilele Gumaza ne ọ ru ẹwẹ na ghẹ igho nọ. Ha? Iran tuẹ mu nẹ, wa agbọn nu ye. Ọghan. Ọghan. Uwa wẹ ti gu wa kua. Wẹ wẹ rabua. Wẹ bi kpo. Rabua. Tebọrọ yọghọ, u ya do ọghọghọ mu. Wa dabua. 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 Baba mẹ deba. Ya kia kia wẹ, wẹ ni gbẹgbe ya. Egbọ mu. Ije, wa de mọ wọn ni ya. Baba. U wa lẹ. U la gbẹ yẹn, wa wa lẹ khian. Wa na wẹ egbe jẹ emwi na na jọ vbe, wa na du ọkọ kẹrẹ mu. A wa na ra uyi ko yibo e. A na wẹ egbe bu mwẹ a jọ wa. I a kulu wa ye owa na rre. My friend Lizzie. Abi wẹ mose. Mose, mose. Logion Purposes Hexagon. Mama, I said you are doing me kela wana. When we done on what time, Mama, I said I see, I see. Ija, ija. What of when you Georgia? Vbe na vbe woman na ya ba yan na. Okay. E glow ọ de ye compound ma, so iran ya wẹ. Hey! Hey! E glow de ye uwa. Imẹ na rre vbe Ẹdo, emwi dan vbe na wọ rhunmwuda fo, ma te vbe de mọti na vbe mẹ. Igho ma rrọọ ẹdẹ ne u rre ọsiẹ, te igho rre ma dẹ nuẹn na. E glow ma de ma na vbe. Ọ de yọ nẹ. Have glow not de legalized this a cap of yours? Wa vbe suẹ, la ide rẹ vbe ẹghẹ na, la, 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 ghi bẹ, la wo, wo, la, la, vbe. Kọ. E glow have been a lot of yours this area. Emwi na de ọmọ, ọkaegbe. Hey! Ya khian na na ka yọ ghe ọkpa wọn ye. Ẹ wa lẹ wa fi. Epa! Epa, dọmọ! Igbo! Dọmọ! Ọyẹ! Gbẹrẹ ma! Bọ. Ọwọ Avanukhu de ju ọwa. Igbo! Avanukhu! Ya ka ma mwẹ na. Ọ si kọ Avanukhu rẹ. Ya Avanukhu de. Owu mẹ. Owu vbe khama mwẹ, emwi ne ọ na ru. Ma wẹ nẹ. Mudia zẹ. Mudia, ọ wa ru owa, mu mwẹ tie ẹre. Friday. Friday rre evba. Friday. Ọ wo ta miẹn gha Avanukhu de ima wa. Imẹ. Asọn abiavan. Gẹi, Igbo. Gẹi, wa wa werriegbe ne ọmọta, ya wa ya bi jua o. U ya bi ya wa o. Ẹ ne ọmọta. I gha wa kpo be eva rua wẹ a, u wa de bu ẹkun. Tẹgẹ ne I ya miẹn wẹ. Wa werriegbe ne ọmọta. Mẹ wẹ miẹn egbe a. Wa hu bi wa hu wo. Mẹ. Igbo. Wa ghi Igbo. Ẹ ne ọmọta. Baba. Ẹ ba police de. Police. Police. Police station ẹ. Ka police Avanukhu de yọ wa, wa ka police. Iko na ka police na khina. Emwi na na ru, owẹ kan mi ma. Ma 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 nẹ. Police de. Aga, police de. Wow. Friday wa kun ẹ. Police de. Friday. Baba. Wa lu wa, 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 Baba. Elu wa mu yo tọ wa. Ima ọkpa ima efa. Brother. Yeah. Iwa rre, iwa do miẹn wẹ. Wẹ o wẹ a rre ya na, wẹ do wẹ a gẹ mu ẹmu ẹmu, wẹ ghi wẹ ghi miẹn wẹ wẹ a dee. Ẹhẹn. Ne I wa mu sunu. I gualọ igho, my brother. Ẹ ya wẹ igho. Ọ de bank nẹ. Eh? Ọ de bank ya rhie wẹ bank. Ẹ bank na gualọ igho. My brother, vbene imẹ rre emwa na, mẹ vbe bank. Ọ ya mwẹ bu wẹ a dee. Iran wẹ tie rre, ọghe ọmwa tie. So, my brother, ẹ mwẹ sunu gualọ igho. Emwi ọ ma gbọlọ gbe 10,000. Te wa gua guan, sokpan ẹ i sẹ. Vbene ọ je vbe uwu ẹvbo ni, ẹ nọ ye vbe dia. My brother, egbe vberri vberri, no level. Brother, ẹ nọ kere. Kagbe, morning, sir. Eni mwẹ Kagbe, eni mwẹ Kagbe, wẹ mwẹ wan. Erhurhu wẹ na, emwi degbe ya. Ọ sẹ vbe te biẹ nuẹn ban wẹ, ọ bi ivbi eva. Ọ si biẹ okpia, ọ si biẹ okhuo, ọ kegbe ma vbe rre nẹ evba. Ọ te Ke easy. My sister, ẹ i ka ma ke we wa. Ẹ i ya lu gun nuẹn, eni vbe Ọkaegbe, wẹ young landlord or landlord. It's okay now. Avbe Ọkaegbe na miẹn, Ọkaegbe na miẹn. Avbe ni mu, avbe afuẹdẹ ni khin wa ẹgbẹ, avbe Ọkaegbe na, avbe ni mẹ yi. Gun nuẹn. Yi, na vbe nọ mi vbe je, a zọ oki nuẹn, mẹ ne I tie Ọkaegbe na. A vbe zọ ni wẹ nuẹn vbọ, ni do mẹ mẹ ne ọ ya mwẹ a dee mwa. Ọ sẹ mẹ vbo, where's my partnership friend? Ẹro wa, ọkpa nọ dia dee, ọ ya mi ni biẹ wẹ. Ah! Is he going for that Tikolizi? Tikolizi. Iwẹ ẹro wa khian miẹn mi ye, o Tikolizi. Isha, Ọkaegbe, wẹ vbe ya sẹ? Uwẹ yin ọ, ni Ọkaegbe. Ti landlord, ti mẹ landlord. Lord, una so sẹ mẹ ne ọ ya brutalize. Wẹ. Is your thing not equated? Your thing are not equated. Ẹ win ase. Wẹ sẹ kẹ. Ọ wa mẹ ta yi. Unu ẹ. Gbe ọnọ, gbe unu iwe ya gun a. Iwe ro wa na ri owa. Hey, hey. Ishi. Epa. Emi wẹ win na. Mama, I'm so degraded. Do ni di iyobọ. O khama Zone 5. Iran wi iyobọ nuẹn. Iran duplicate wẹ ne ọ win ase. Eh? Ena wa na hin na yi. Ah! Ovbi sẹ emwi ya. Ovbi a wa yun ne erha uwa yan yan o. Ọ sẹ kata. Ovbi a wa yun uwa yan yan ọda, yan ọda. I told her to take a glorious five sheep value. Zone 5, action a gbinna odọ. Hey! Wa rẹ kpa mẹ. Iran ẹvbo ọsi ọre soldier mẹ. Let me take my movement. And what are you trying to do? You want to articulate your friend to know the Zone 5 as duplicated Iyobo. What is that? I will want to order my partnership. To allow patientship. You can go along. It's two pairs. Ah, I love you. Oh, yeah. Debo lo zẹ. Debo lo zẹ. What are you trying to do? What? This guy, what wa worry me? Lele. Huh? Lele, what wa worry me? Ẹ o ye nọ ma. Bro. Mẹ gẹni dai, ma gẹni. No, ebo nu gbẹzẹ, o we really ta ebo ni gbẹzẹ. Ebusu ati mẹ rẹn dẹ, ni ya sẹ do. Ni eze ba ni gbẹzẹ, papa ba hin na, wẹ bu wẹ, wa zẹ bo do. Okay, o ma vbe je school vbe na. The girl here, wa ya. She dey speak. Dey speak. Ọ ye nọ dọlọ ebo yi. Ọ mu ebo, ọ mu ẹre otọ. Ọ gbe tẹn mu. The girl here, ya. Ọ wa sẹ wẹ aro aro ẹre. Aro aro ẹre. Ebusu ati. Ọni raise dictionary. Ebusu ati. Gbọdọ tọ. Ma wẹ na ma egbe, vbe gẹ ni Ẹdo si ẹzọ ni ma wẹ. Ẹdo a sẹ Ebusu ati wa, my brother. Mọ mu ẹmwẹ a die owa wẹ. Ibẹ ni wa wẹ. Ya tell the grace. Ọshu, ọshu. Ege ni ma wẹ. Oh. No be lie. You know, ọ sa no to we, what we again? Wo soja ye? Soja. Wọ́n gbé mi lọ kọ́ ìyàwó rẹ̀. Ẹ̀wọ̀n yẹn kọ̀ọ̀kan. Ìyá wa mú wa. Ẹ̀wọ̀n. Àwa kun ni orí ìsìnkú náà gbé. Wọ́n mọ̀ ní ìtọ́ wa. Náà gbé wo. Èyí àbí ẹ̀mí bẹ́ẹ̀ di ìwé tó pa ọ̀, mọ̀sọ́ ìbànú, ọba kún mi this thing. Ọba kún mi. Ẹ̀wọ̀n, ẹ̀wọ̀n. Ẹ̀rẹ̀ kí a kàn. My brother, ni wa ya okpia o. Ọni ya okpia. Ọni ma na ya rọ, okpia ghi rọ. No. Igho ni ẹ yi ta. O gba ẹ yi. Igho ni mu wẹ na. Igho wa mọ mwẹ la wa. Igho rọ, my brother. Eko ya va bali mẹ mwa. Ọkọ ya rẹ uwẹ ko ya wa gbe kpa. Khe baba gu egbe. Ọ ke wa gba ọgba ne ọ ma vbe drop. Hey. Ma kẹrẹ ma ne mu ighe rrie. Ija ye tọ mu egbe rrie ni. Come. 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 Wa, wa, wa miẹn. Baba, baba, there. Egbe ya tun. Ko. Egbe wọ mẹ o. Gẹgbe, egbe ya ma yun. Ẹni bọ kẹmẹ, egbe wọ. Ko. Ẹni bọ kẹmẹ. Ẹni bọ kẹmẹ. Ẹni bọ kẹmẹ. Ẹ, bọbọ na mẹ kpa yun wa ni. Baba, ighe ne ọ jẹ na ya diba ẹre. Ẹ ti mẹ dia kpa yun wa ni na su wa yi oko wa. Ighe nọ. Bo i wa wẹ bọbọ na na. Ko. Ẹ wa mẹ ni rara de yi. Iya wan mẹ nẹ. Erara de ọ. Erara wẹ mi, ọ wa sọ na wẹ gbe na. Yo ma sotọ. Ma ko ke gbe ya wa. Igbo. Sa. Iya ghẹ ye, ya ghẹ do okhuo ni rre. Ọ ghe woman. Ne ọ khin wa. Baba, ye se 2000 nẹ o. Wẹ ne ọ viọ ukun, u viọ giẹ. Dukun nọ ni. U nọ mwẹ a, wẹ mẹ emwi ne ọ wọ tuẹn. Wa sẹ evba khama emwi ne ọ wọ tuẹn ne ọ viọ ukun nuẹn. Baba, rhie emwi ke. Baba, ko ya ghẹ kere. Wẹ. Wẹ ne rhie emwi ke ba ẹre. Wa ghẹ o, ide o. Baba, mẹ gbe mu ọba mẹ. Ma de, de, de. Lade, ini gho rhie nuẹn. 500, lade, wẹ ne o. Yẹn vbe ore? Ẹn. Ẹn. Wẹ ne ọ wu wẹ a wu, a wẹ rhulẹ khian na. Ọ wa ma. Ikuo yi giẹ ne uwa suẹn vbe owa na na. Wa miẹn ọna wa na ban ẹn. Ọna ẹ wa khian na ban ẹn. Baba, ma rrie evbare ma dee. Ma rre ma gu ẹ guan. Ma dee ma kpẹ. Wa succeed nẹ, wa fi mẹ, wa ti miẹn mwẹ igho nẹ ẹvbo na. Ẹjọ vbe, wa wẹ egbe danmwẹ, do wa ye mi igho obọ mwẹ. Ọmwa mwẹ gbe uwa ne uwa ya kha, ọmwa mwẹ gbe uwa. Ẹdẹ a gbe wa, wẹ emwi rhọkpa. Wa i lo emwi, wa gbọgọlọ bọlọ lo owa na khian. Ẹna kpa kẹkẹ ma rhie igho ne uwa nian, ẹ wa na gualọ ekiri uwa fi. Wẹ, u miẹn erha ẹre, erha ni wa guẹ. Wa ghẹ miẹn ekiri rhie igho ye uwu owa, wa ma miẹn do ye evba ni, ẹ wa na gualọ ekiri ọvbehe ne uwa fi. Wa ye owa rre. My legal partnership. What a masterpiece. Look at shapes. Mẹ sẹ ma, mẹ ma miẹn uwẹ. Uwa jọ vberriọ. Ọdafẹn mwẹ tama mwẹ, I ya miẹn iye mwẹ na, ọ ma tama wẹ. Hey! My partnership, partnership. What's up? Do you know I'm a retired soldier? Yeah, kakabọ. You know I'm investigation. I'm a investigation one. Before you tell paralyze, I will investigation you. Okay, we get it. That is where we get you. Iye mwẹ ya miẹn o. Ma miẹn o. Wẹ ma jo ya paralyze. Paralyze. Iran ma tu case wẹ. Wẹ maybe wẹ vbe wa vbe ariogi. Ẹriọ, iye mwẹ ya miẹn. Iye mwẹ ya miẹn. Ma je ne edọfin. Ẹ o, emwi ọvbehe ọkpa nẹ. Ah! Ẹni ma investment, ọ ma yo. Ọ ma yo. Ẹgbin, etafia ye. Iye ni te a duplicate wẹ, ne iran ru ne iwinna mwẹ as a survive. I ma ru ne iran do a duplicate wẹ, a do gbe ejin wẹ. Ẹghẹ ne ọ ye ne ọ ladian do si kalokalo. Ah, ah. Ọ si Emmanuel Dikeji da rrọọ. No. Ni vbe a wi iyobọ ne ọ ka gbe. Na Emmanuel wa vbe bọ fi. Ọ ka gbe, iye rre owa. Ọ ka gbe, ọ ka gbe. Small like Lord. Okay. But then, ẹ rre owa, ọ ladian. So, we say, they don't hear what I'm saying. So, ẹ ya rhie uwẹ ya duplicated o. Ẹ ya paralyze wẹ. Ebo ne uwẹ zẹ ni, mẹ ma ne uwẹ ta. Iwe du ya miẹn ebo ẹ. Iwe ma ya miẹn ebo ẹ. Ọ ka gbe, ka gbe rre owa. Ọ ka gbe. Small like Lord. Ẹo. Then ya sa mẹ guẹ, because ọ ye mwẹ rere uwẹ wa, ọ wa tọn. Ovẹn na tọn gbe tẹn. Ni sa mẹ guẹ. Dai, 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 dai. Vbọ sunu? I ka vbe rhie emwa na vbe do. Ọ ka gbe yẹn vbe ta, wẹ na ma mẹ mẹ. Ọ ka gbe. Rhunmwuda na rhie emwa na. I khian judge mẹ khian, I khian ya rhie emwa. Ẹhẹn. Ọdafẹn mwẹ tama wẹ, wẹ te wẹ te wa rhie ekpa rhie irẹn ro yin. Ah. Ẹhẹn. No, e ji mwẹ. Ro ka gbe wẹ wẹ a? Ọ ka gbe. Eri wẹ wẹ a, is it wẹ wẹ reason human being? Wẹ wẹ. Eri vbe kpe, eri vbe ta. Eri ọ kpe, emwi ne uwẹ tama mwẹ na. Ẹ sure. I na khama na wẹ, no, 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 wa duplicate. Ọ wa ma na ye, I wa to vẹ e. Vbene uwẹ ya pi mẹ, uwẹ a gbe mẹ wa. Eri wẹ wẹ ya wẹ ọdafẹn mwẹ. Eri, e training nọ nia. E training. Ya ma, ọna gbe mẹ na, Boko Haram ya gbe ọmwa wa zẹ retire soldier. Ẹ vbe ana na, ẹ vbe ana na. La wa ẹ ko, wẹ wi mẹ ma je train uwẹ, ẹ wi mẹ ma wegbe vbene uwẹ wegbe. Ah. Kọ. Take it easy. Bẹ na wa tọn wẹ rre, ne I sa mẹ nuẹn, nọ ne. Ma je a rhie emwa. Ọ sẹ. Then I ka vbe rhie emwa na, ọdafẹn mwẹ a mu plot mẹ ghe rhie mẹ tọn. Eno wa sunu gbe do, mẹ wẹ vbe da tu mẹ. Mẹ a vbe ya ru wẹ. Let's go to my room. Okpia ne mwẹ igho nẹ rhie emwi, ọ gu ọmwa do vbiẹ nọ. E wa rhie emwi, e ya ru maintenance. Lai, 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 lai. Very guy, Johnny. Baba Nyaki. Good of you. Ere soja. Morning, sir. Easy, easy. Soja. Soja, can I? Akpọn ama. As to bless us, guys. Have a nice day. Thanks, my father. Ere soja. Wẹ wa vbe odọ ni, Ember Malt ọgbọdafo. Figure out my name. Ah, big magic on one, and you be a car. That is it, I mean. Okay. Then you are your boy. Okay. Wẹ ni wẹ. Oghọghọ. Awa ghọghọ. Awa ghọghọ. Egbe ma. Kpagbe yọ, kini yọ sa vbe as a good intelligence. Kpagbe mudia mọ khin. Ah. Role kini. Oh, good, good. Agbọn mọ tọtọtọ. Hey! Papa! Papa! You have unveiled the drink in the fridge! Unveil ni kua nẹ. Papa, man, what's the meaning of the ato piece now? Eh? Imẹ yọ ghi mu yọ sẹ mwẹ. Tari mi ẹghọ ni, you know, Mark, Mark. Okay. Monkey no be there. Good. Papa Nyaki, Papa Nyaki. Good. Ere soldier wa yaku. Yeah. This is my father. Ọmọ, vbene khin. Mo train soldier jo. Ọ ma ru ọkpa vbe soldier, ọ train tinubu ọkpa lẹ ẹvbo na. Ọ khọ wu otọ ẹkan. Baba. Akotomivẹ. Inigwesipazo. In my Zone 5 activities. It was not Atopis when I left the house. Baba, uwa yọ refrigerator. Ẹsẹ, wa gbana kọ ya ya. Fe ni kua nẹ. Ta vbe miẹn ọghe ni, you know. Why are you so my life like this? Baba, banana kilo na ina. Huh? Banana kilo we. Why? Iye, you wa. Check your two table wa. The banana is there. Hi! Hi! Iye wo vẹ vbe yun. Ọ fọ dan wa sa na, ọ fi banana. Wo ha ma. Imẹ dia mi ya, imẹ kere ne vbọ. Egbe wa ghọghọ imẹ. Wẹ banana. Ugbẹn ya ovbi wa ro, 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 ro pando. Eyi, eyi. Anyaki. Ah, ọmọ khin, ọmọ khin. Ọmọ, ọmọ mi nọ kẹkẹ ra. Agba ma rẹ yẹ. Ọmọdé boy. Baba, I to please your hand. Do you know this guy is a warder? He's a warder. He's not a weakasi element o. Ba do have more fear, so, o wa mo re. Ẹ ṣe, wọ́n yẹ kí wọ́n wá òfin ọ. Come, come, come with me. My soldier partnership. Emwi wẹ rọ. Ọ ya guan. Bia. Baba, dọmọ. Baba. Ovbi mwẹ. Baba. Wọ tie meeting na. Okay. So, ma nọ, emwi ne u tie ba, ọ ma he, oduẹ ma he vẹ mẹ, gu mwẹ guan. Baba, u ru ẹse. Emwi ne ọ wa ya mwẹ wa tie meeting na, ẹre na khin, baba. Ọ na wa wẹ ọtẹn mwẹ Osague. Soldier? Osa, wa ta na yi? Na soldier. I ma wẹ I ye school ọghẹ. Iya. Iyọn nẹ, iyọn nẹ gui. Anti-soldier sister. Ọmọ okhian, ọ ta nẹ wẹ soldier yẹ. Okay. Nọ. Vbene ọ ta ẹban, ọ wẹ soldier, ẹ i tie baba ba. Vbene I vbe sẹ vbe ore na, ọ ra da vbene I vbe họn wẹ sẹ vbe ẹvbo na. Ke udọn ne ugbo wa yi na, I khueka ọmọ mwẹ baba. Tọ vbene ọ khin vbọ? Vbene ọtẹn mwẹ ne okhuo Osague, vbene ọ ya ru, vbene ibiẹka ya fẹfẹ, ya gba ke iyẹyẹ. Iye o. Ibiẹka ne ọ dẹghe imẹ, ohan gie iran rran o, a ma wẹ te iran bọn o, da mwẹ. Mẹ te, iran wa ye ọtẹn mwẹ ne khin, ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Iran wa ya gba ke iyẹyẹ. Hey! Akoko bivẹ. Nikozobi. Pastor, so missions elements. Ine baba na, o baba. Usua, mẹ. Erha mwẹ o. Baba, emwi ya fẹfẹ ni wa rre ba, ne u la uwu baba, kemwi kemwi. Hey! Baba, na gba oghẹ, eni ya fẹfẹ emwa, eni ya baba. Gbe mẹ wu. Iye mo gbe mẹ. Iye mo gbe mẹ. Ọ na rhie break. Ọ na rhie recess vbe egbe mwẹ o. Papa. Morisa. Why you are duplicating me like that? Why you kugbolaizing me as Omodion? Why? No. Ukpogi Vakizi, why would you be lubricating me with other women? Why would you do that? Yeah, why people raising me like this? On my front, so precious as a humanism. Una na mu mwẹ lovbiẹ. Una gha educate nẹ, una gha legalize nẹ, una gha popo vovios mẹ vbe other women. Why? Why? Ọmọ ne ukpogi eva. I'm Omodion in a personality as a humanism, in an element form as a soldier. Soldier. Oyi mwẹ, uwẹ si. E lucky mẹ vbe mwẹ. The way the me vbe ra vbe aro e, I do me wait, if you know, you bobolizing, falaski, bobuka, lifasti. Ah, baba, mẹ vbe deghẹ ọna kẹdẹ ra dee. Rhunmwuda vbene uwẹ vbe ya zẹ ebo mẹ mẹ ugbẹn so, kẹdẹ ra dee. Egbe vbe wẹ mẹ. Why would you be lubricating me with other women? Why would you do that? You are very bobolized and laugh loser. And where's that? Ah, baba, wa na wa sẹ kọtọ. Mo i wa wọn rre vbe uwẹ re. Wa sẹ kọtọ, rhunmwuda, I miẹn body ti wan, kobọ na kobọ na rre, dekini khian lẹla. You ma understand. A mẹ rre emwa ne khian lẹla na nọ na fu rre, baba. You ma understand. Eating is coming from everywhere. Both of you. Ọni rhie ma, ọ vbe sẹ ke wẹ ye nẹ. That means you are legalized. Just like that. With us. Baba o. Nari, ni hu ni wẹ. Wọ si problem na ya fẹfẹ khian. I ma ya wẹ soja ro jọ na do ro mu ọkpa dia. Nari. Papa, why you kugbolaizing me like that? No. I cannot wait, Papa, ya you again. I'm on my own. Oh, me, me, je. A moment, a moment. No. A moment, a moment. No. Papa, you mumilize. You mumilize. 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 Mumilize, Baba. Ó wẹ tẹ, Baba, tẹ bọ nu ẹ. Ọmọ ya tẹ bọ nu wẹ wo ere na. Ah, shh. Baba, wẹ tu mumilize. Ọ wa ro yọ wẹ. Because you. Toivan. Ah. Go and bring me Toivan. A Toivan rẹ. A ke agba vbe psychiatric, a ka tuẹ nẹ. Yo, Baba. Awo, Baba. Ọtẹn mwẹ nọ. Isẹgin mwẹ nọ, Baba. Owẹ vbe nọ. Ederriọ nọ, a ya ku ẹre họ. A i to ẹre. Awo, a i to ẹre vberriọ, Baba. A wẹ na to ẹre vberriọ ni. Ọ do ye wẹ mi wẹ ta wẹ ẹkhọ. Ọ do ye wẹ iye rre owa na, aro ya fẹfẹ ne ọ miẹn vbe dun, kẹkẹ ọ ya fẹfẹ ne ọ họn. A do aro wẹ ta wẹ ẹkhọ. Baba, la wo, imẹ a ye vbe wẹ, kevbe kevbe ya fẹ ne ọ rhirhi ru na, Psychiatric. You are legalized. Daddy. Tabua. Mẹ vbe deba. Wa lẹ. Tabua. Baba, mẹ deba. Ya kia wẹ, wẹ ni gbẹgbe ya. Wa rhie gba o. And where's that? Ah, Baba, wa na wa sẹ kọtọ. Mo i wa wọn rre vbe uwẹ re. Wa sẹ kọtọ, rhunmwuda, I miẹn body ti wan, kobọ na kobọ na rre, dekini khian lẹla. You ma understand. A mẹ rre emwa ne khian lẹla na nọ na fu rre, Baba. You ma understand. Eating is coming from everywhere. Wẹ vbe la, wẹ vbe la. Wẹ vbe la. It is coming from. Wẹ vbe la. Wẹ vbe la. What are you trying to boast what? Your friends are duplicated.